Ano? Ti pangngarig maipapan iti adipen a di mamakkawan. Ta ti Pagarian ti Langit mayarig ti maysa nga ari a kayatna ti makikuenta kadagiti adipenna. Idi mangrugi a makikuenta, inyegda kenkuana ti maysa nga adipen a nakautang. Ayanna diay utangmo. Awan pay ti umanay a pagbayadna tapno makabayad. Imbilin ti amongna a mailako a kas tagabu agraman ti asawana, anakna, ken amin a sanikuana. Apay nga sikami ti agbayad ti utangmo? Dakes nga man, apay nga dakami? Nagparintumeng ti adipen ti sangoanan ti amongna ket agpakpakaasi. An-anusannak kadi, bayadakto met lang dagiti utangko. Naasian ti among iti adipen ket pinakawanna ti utangna sana pinagawid. Rimmuar ti adipen. Nasarakanna ti padana nga adipen a nakautang kenkuana iti 100 a pisos. Tiniliwna sana binekkel. Bayadam dagiti utangmo, kinunana. Nagparintumeng ti nakautang ket nagpakpakaasi kenkuana. An-anusannak kadi ta bayadakto met laeng. Dina pinatgan ti dawat ti padana nga adipen. Pinaibaludna ketdi agingga a mabayadanna ti utangna. Nagladingit ti padana nga adipen iti makitana ti napasamak ket impakaammona ti amongna. Ayabam dayta nga adipen. Ngarud, pinayaban ti among ti adipen. Mapanka kano diay ni among? Kinunana. Naglaatka nga adipen. Pinakawanko amin nga basolmo, pakawanem koma met ti padam nga adipen. Iti napalalo a pungtot ti among, pinabaludna ti adipen tapno madusa agingga a mabayadanna ti amin nga utangna. Na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.